tio est uh, Bitcoin en la angla, kiu est la originala nomo en Esperanto oni nomas uh, Bitmon. Eh kiu estas mia historio, mia persona historio eh, con kun Bitcoin. Momenton. Perdi dia center like run. Tio estas iop kifte nederlandano kiu estis uh, interalia iaferoi eh, uh, ex li estas ex presidente de Teio eh uh, kaini discutades pri la giro de mono el europo al africo au el europo al kel kailando de azio au de sud americo eh uh, char mi vola sclarigi unu e al europano e che uh, exter europo kai usono kai kel kailando e ne estas libera fluo da mono inter tiu ilando ei do estas tema facile giri ekzemple monon de europo al al afriko ekzemple estas kelkaj entreprenoj ki faras tion de western union transferwise paypal sed la cotizo foie estas tiom alta ke vere ne indas uh, uzi tiun kai Iop uh, tiu temper exploris exploradis pri bitcoin kai linstigis min provi l'aferon. Uh, la feron, uh, ni doni acetis uh, etan sumon uh, in bitcoins kai ni, ni provis tran ni povis giri uh, de Brasilo al Nederlando kai de Nederlando de nove al Brasilo kai l'afero fero Uh, la interessa fero est est che tiu occasis en la iaro 2015, cae tiam mi accetis uh, la sumon de 3 dec dolaroi, cae ni vidos, cae mi, mi accetis 3 dec dolaroi en bitcoin, cae mi simple forgesis pri tiu sumo. Cae post quari aroi mi, mi decidis recontroli cae retrovi cia est stiu mono. Mi volas miain 30 dolaroin de nove. Sed qui occasis? La 30 dollaroi igis 1000 dollaroi. Estas mirinda afero. Mi, mi, mi ne credis tion. Do oh, mi, oh. <laughs> mi estis oh. tre contenta. Mi devis iom baracti por trovi kiel uh, estis kie estis la, la mono kie estis tiu tiu bitcoin kaj kiel mi povos denove uh, preni ilin. Kai la fero bone uh, mi successis venigi ilin al mia conto en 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 Brasilia valuto quo esta surreale. Kai mi decidis ion post iom a uh, investi ietius ietium mono eh chargi esta so opportuna por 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 shan por por giri monon charvi povas uh, recte sendi monon de homo al homo sen peranto vi, vi pagas nenion por por giri monon eh en la grafico tio estas eh, logaritma grafico char ne eblas uh, montri la tio un grandan tio un grandan variajon en, en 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 normala grafico mi vidas ke en 2000 dek du Unu bitcoin costis quin dollaroi kai hodio gi costas 60.000 dollaroi estis grandega vario kai la vario uh, la vario e quo quo casas generale estas uh, abruptai <laughs> estas uh, iom riske investi in et iom mono sed uh, E de lá la lancho, de sodial, de tiam crescas. De varias, de mal crescas, se tiam em fino de crescas. Um, eu este grafico, minha memória, o plup, que ele me mostra. Ah, esse. Uh, Estas uh, variam. Ah, inter. Uh, Exemplo, interdecembro, de lá para cinta e de sodial di di crescis uh, quartcent nau de in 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 mal multi monatoi e eh, paypal acceptas pagon per bitcoin kai anko vi povas aceti ti un auton se vi hava sufice da mono uh, se vi hava sufice da mono vi povas a a, a, a aceti ti tre costan kai bonegan modelon Teslan pagante per Bitcoin, char la possedanto El, Elon Musk eh, volas capti la ple multon qui on li povos eh, per Bitcoin. Tiu Satoshi Nakamoto estas la inventinto de Bitcoin, li la creinto de Bitcoin, sed Kailan Omo, kai la foto estas falsa e char ne niu konas li an vera nomon nek li veran visagion Sed la la pleku ti me apera foto mi ne sia skiu e bele oni iam trovis la la vera nomon mm -hmm. kiu estas la posedanto de tiu foto sed uh, li ne estas satoshi nakamoto Kai Bitcoin funkcias per blockchain au ceno da blocco e blocco ceno eh, ili estas um, do ciu mono qui on vi havas en bitcoin uh, estas publica en ciu i computiloi en, en granda reto ci iu ain povas controlli ciu via mono estas tie eh, gi estas uh, gi ne havas centron gi funccias kiel inter reto mem neniu neniu registaro havas la controlo neniu banco havas la controlo eh, la controlo havas la tutan comunumon kiu kiu laboras kaj kiu giras kaj kiu posedas monon per bitcoin kaj ĝi funkcias per maniero eble vi konas tiun japanan ludon kiu nomiĝas sudoku En sudoku estas uh, exemple, Mal maldextre estas la problemo ki un videva solvi kai dextre estas la solvita problemo cum la numero do tre facile homo povas rigardi la solvon kai konstati che gi estas justa ciu i povas facile eh, agnoski tion set por trovi la solvon est stre mal facile. Do, uh, Bitcoin functias per du uh, du schlossiloi. Est es uno publica schlossilo qui un exemple mi havas mian adresson, mian mian schlossilon eh qui est publica. Se vi vola sendi monon al mi per Bitcoin, mi donas al vi la publican schlossilon io ein po vas havigin. Gi estas kvazo la maldextra parto sed nur mi raitas giri monon char mi havas la privatan shlosilo ke estas ia ja la solvitan problemon la sekretan uh, shlosilon do malpli malpli blockchain funkcias per la sama maniero de sudoku. eh, oni registras eh, exemplo se mi vendas bitcoin al iu homo uh, tiu vendado de mia adresso dis dia adresso estas registrita en la en en bitcoin kai ciu i homo en la mondo povos uh, povas controli tion ke mi vend ke tiu adresso uh, giris uh, specifan sumon al tiu alia adresso um, mi parolis uh, al vi che bitcoin uh, varias abrupte set num tempe gi emas netiom abrupte vari char la sumo de bitcoin en la mondo iam estas tre granda estas uno pli ol uno biliono kai mi petas helpon a uh, citia, alana kai kai uh, kai uh, renato ci mi giuste notis la la sumo in char estas iom confusa almeno por mi in esperanto la la numero en la granda i numero en esperanto ni havas 1 miliono 1 miliardo kai 1 biliono eh 1 biliono en la angla estas 1 trillion almeno mines mines certas mi dirus 1000 miliardo 1000 miliardo Ah, yes. Ah, bone. Bueno. Dankon. Ne hede vi. Cha charla la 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 vorto biliono estas konfuza. En la portugala yes. estas miliardo. Do. Yes, yes. Do nun tempe estas pli ol mil miliardo da Bitcoin en la de, de dolaro e investita en, en Bitcoin. Do estas tre granda sumo do eh et skiam grandai investinto ai uh, Elon Musk a cerca sau vendas grand eh, miliardon da da, da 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 e in bitcoin la mercato netium varias char eh sta siam grandega masso da mono più più digas gin stabilan Eh, quie eh, el quie venas la la bitcoin char eh, oni minas bitcoin per computilo oni oni usas la computilon por preni la la problemon kiel sudoku kai trovi la solvon kiam vi trovas la solvon vi anoncas la solvon en la granda ceno de blokoi Kai chiwi homoi agnoscas che vi malkovris do vi gainis uno bitcoin ke estas granda mono. E nun tempe oni iaminis uh, de da bitcoins kai existos in tute la fixita nombro de du de uno milionoi da bitcoin do uh, bitcoin ne crescos sen fine. Estas limigita la la tuta sumo. Baldo ni atingos din kai pro tio estas emo che bitcoin ciam crescos, la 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 valoro de bitcoin crescos, per du aferoj unu e charge estas uh, limigita uh, ajo kai la homo e volas din due pro la facilezzo giri monon de unu lando al alia lando sen la la interveno sem de de peranto e kiel registaro au au banco e kai trie charge estas bona loco por uh, securigi vian monon contra o inflazio exemple uh, e no sono mi ne memoras skia mi pensas che gis la septdek yaroi la dolaro estis ligita al oro sed mine mi forgesis la yaro eble in in la septic 3 septic tvar oni decidis ne plu ligi dollaron al oro oni ne plu bezonos bezonis have tiun reservon en oro por uh, egali al iu somo en dollaroi cai tiam la the registaro comensis præsimon iam ili libbezonas se se la registro bezonas mono simple pressas plia indolare exemplo num tempo mi mi, mi leges la nova presidenta del sono Biden jus faristion kai la homo exorgas pritio que eh, veno inflaxio do en ianuaro kai februaro estis grande uh, granda grupo da investanto i venis al bitcoin por fugi el tiu inflacio en dolaro mi mi constatis ke en, la pasinta jaro dolaro i perdis iom da sia valuto uh, fronte al aliai e monero e ke euro ka japana e aliai e monero en la mondo estas aliai e monero e nur bitcoin existas non tempe kai mi parola si omete, pri tether tether estas uh, virtuala monero kiu havas egalecon al dolaro do gi estas kiel oni nomas stabila virtuala monero kaj tiu monero estus tre taŭga se vi volos giri monon de lando al alia lando char se vi faras tion en bitcoin uh, la valoro de de bitcoin povas varie dum la nokto uh, en kelkaj horoj sed teterne teter estas ciam stabila gi estas kiel dolaro la problemo de teter estas ke gi ne estas tute fidinda char estas grava e suspecto e ke oni simple fabrica steter la vole kai oni devus havi la saman kvanton de teter in vera i dollari en iu banco kai tiu ne sta tutte clara estas aliai stabilai moneroi kiu estas uh, en malferma i codo vi povas constate kiu vi kiu vi povas controli kiu estas play feeding sed be da la homa i prefera sed i opcio se vi volas giri monon unu lando al la lia usante virtualan estas anca monero kai unu monero la kodo de monero estas xo moro valoras hodiaŭ preskaŭ 300 dolaroj kai monero havas kelka uh, in traitoin ki on mi ne povas klarigi ĉi tie mi vere ne bone komprenas la fero estas io mistera Uh, sed gi estas uh, tre tre travidebla oni povas kontroli tre bone uh, kio estas la la sistemo per ki per ki gi funkcias do gi estas uh, non diras uh, fidinda monero fidinda monero kai oni uzis esperanton la creinton agnoskis ke ili uzis esperanton por uh, nomi la moneron. Do ili nomis la moneron monero. Gen monero. la problemoi de Bitcoin. Kie vi povas gardi, vi povas conf, eh, conservi vian Bitmonon? Char se vi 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 gardas gin en via computilo au en via post telefono estas iom dangera char estas hackeroi qui ciam volas rabi via in bitcoin kai tio plur foie occasis a uh, cetere bitcoin ne havas la saman garantion ki un banco uh, donas al via mono e miscias ki eble renato ki u conas la feron per finanzo e iam laboris en banco povas confirmi che vere la banco e ne havas la la tutan sumon de la mono quion eh, gi diras che che gi havas eh, se ti i en la sama momento decidos ir a la banco kai preni la monon en en un ne estas mono por ti i homo tio kai ni vidas eh, iam est en en Iolando, gio casis iam en Argentinio, eh, tiam la homoi curas alla banco e por preni la mono ca la mono ne essa stia ne ne essa sufficio da mono por tio i homo ili prontas mono ili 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 prenas monon, set uh, ne essa mono do la banco ne essa tutte fidinda set estas regularoi de la registaro estes estas internazia e e o minimum eh, donas securetson alla possedantoi. e bitcoin existas la sola securetzo quion vi havas estas ke vi mem zorgo pri via securetzo. Do, vi povas uh, conservi vian monon en iu inter shangeio, kiel exemplo, uh, Binance. Binance estes loco kie vi povas uh, um, uh, malfermi konton kaj aĉeti, vi sendas uh, dolarojn aŭ eŭrojn aŭ realojn aŭ du ein monero kai ti evi povas interchange al bitcoin monero tether au ali ai ali monero set se vi havas grandan sumon en la en tiu interchangeo estas granda risko ke venos hakero kai rabos vian monon ili simple povos invadi la la rete kai preni vian bitcoin

tu estas três segura se três malfacile ouzebla uh, me me nevolos me amouses gente me nehavas tempo num tempo por clarig e plibone que el g funcies se é facto estas es que vi creas gente que vi ne estas uh, conectita ao interneto vi pressas uh, sur papero vi guardas nemiam sur, envia en via computilo, já se vi guardas uh, via um privado an via computilho estas trisco que vemos raqueiro por rábido, caí vi guardas que ele vi guardas uh, monobiletos, eh, <laughs> se se vemos se invados via ao se via do viperdos uh, vi perdos lamona Cai, enfim, esta é eletrónica física, pois monon, ou estas la pli segura, me TMI, de, de mim, de estas é iam um custa, ser de estas é três, três talga, três utila, três fácila por usar, cai, sam tempo é segura. de estas física, e, ou ele, ele é de ser invadas vian computilon, li, li chine capáblos. eh, uh, for rabbi vian bitcoins kai mi venis alla fino della de mia presentado eh, uh, mi memora salvi pri la uno intenso che questa giri monon exemplo de de Europa ao Africo interesperantistoi eh uh, kai anka ala ali

kai ec de la lancio gis hodio di tiam crescas esta skelka i variajo i abrupta i variajo n de la monato o et mem n de kelka i minuto et set fin fine en la fino di tiam crescas kai povas ocasi ke i u ne atendita a fero venos al mondo exemple ki la pandemio Dum la pandemio, la comenzo de la pandemio en marto, la valoro de bitcoin um, mal crescis al 8000 dollari esti estrema alta valoro compare con la antawai uh, monatoi de 2000 uh, de knau de ok set dum la yaro uh, Marto Marto 2012, yes, Marto dum tiu comment io estis la commento della pandemia. Eh sed de marto gis decembro gi iom crescis pre timide cae en decembro gi explodis, foia gi explodas. Estas plurae cialoi. Unue la electoi en usono, eh, en januaro gi crescis tre multe pro la decido de quelcae entreprenoi cae de quelcae registaroi cui investas en bitcoin, Exempli, estas es la fama caso de Elon Musk la posedanto de Tesla qui un enor de cidis accepti bitcoin que estas ne granda sumo se mal multe homo i vere auto per bitcoin sed li mem accetis eh, uno pli ol miliardo mine memoras uno al du miliardo e da en bitcoin do Kiam estas tiu innovajo en in la gazeto e ke Elon Musk kaj tiu registaro investas en in Bitcoin la homo curas kuras amci. estas jargono eh, en en tiu medio ke uh, oni nomas. Ili estas la balenoi. Balenoi estas granda investanto e faras tiu in granda uh, investoi e eh, kaj ni la eta fisho e chu chu ch mm. po vas diri en esperanto sardino chu vi komprenas chu mi uzis la justa vorton eta fisho sardino ni estas la sardino e kiu la baleno e do la baleno e acetas miliardo en da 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 bit dolaro e en bitcoin kai la sardino e sekvas kai la prezo altiĝas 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 kai altiĝas kai subite la baleno e disvendas la bitcoin kai la prezo e malaltiĝas kai la sardino i perdas monon la, la baleno i ciam ganas eh, gainas monon kai la sardino i ciam perdas monon tiu o, o, o estas la sama logiko de la mercato de accioi estas la sama fero di funcias per la sama fero la diferenzo estas ke ne estas kontrolanto au regulanto che i che lo casa in la normala mercato de accioys accioy kai alia fero est es che la mercato de bitcoin uh, ne havas horaron je funcias dum la tuta tempo dum uh, dum la nocto char se nu estas nocht estas tago en brasilo nun tempo estas nocto en en japanio kai tempo do vere estas malfacile, comprenebla kai Uh, mi suspectas che iam ciu la tendenza la emo essa che bitcoin ciam crescos kai la prognoso essa che uno bitcoin atingo la valore de 1 miliono da dollari essa ne credinda eh uh, kiam oni diris al me che bitcoin atingo uh, 70000 dollari mi ne credis sed mi vidis gen al uh, al tigis kai mi gainis mo per tio in <laughs> dicembro in dicembro kai anuaro eh sed um, mi mem pensas ke dum non tempo estas bona a fero sed minesias giskiam di gis existo charkiel o kazis la pandemio kai la valoro de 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 bitcoin abrupte falis povas veni alia a fero alia regularo eh sed ciui eh, homoi che ui studas ca i analisas diras che estas tre, tre malfacile por la, la registaroi uh, acquiri controlon sur Bitcoin. Ili provas, plurai registaroi provas fari tion, eh, uh, sed ili ne successas. la, estas uh, eh, kiel controli interretum. Uh, gi, gi ne havas centrum, gi ne havas eh, e o centro que o controla as gente. Sed kiel acceti bitmonon? Uh, vi personas uh, iri al inter shangeion, mi donis exemplon uh, de Binance, que o estas la play grande en la mondo, la play secura, la play fidinda, Eh, uh, sed minet certas ciugi estas alirebla eh, uh, eh, el chiwi landoi exemple mi sugestas ke vi mem faru eksperimenton acetu kvin dek do eh, uh, euro in au dolaro in, in bitcoin ke vidu ki o kazos eh, uh, pri interchange io eh, uh, operanto e exemple anta u monato e anta yaro mi memoras binance eh, uh, ne funcies en brazilo sed estas aliaj interŝanĝejo en Brazilo do mi prenis ekzemple cent realoj kiu estas <coughs> la brazila monero aĉetis eh, sendis al iu interŝanĝejo en Brazilo kiu laboras per Bitcoin kiam la mono alvenis ala la mi transformis ĝin al Bitcoin kai mi havas do konton in Bitcoin en in en tiu interŝanĝejo. Mi povas tiam giri al mia persona konto, al mia persona uh, monuio, al mia computino, aŭ mi povas shan, eh, giri gin al iu alia interŝanĝejo kiel ekzemple bin Binance. Eh, la sistema funcciona per la sama uh, metodo, per la sama, estas la sama sistema de mercato de acciones estas anka o interchangeoi se vi volas uh, aceti accetti de microsoft vi iras al interchangeo vi sendas monon euro in dollaro in kaite plu kaite vi acetas uh, de microsoft exemple uh, eh, saluton danko emilio por tre alloga presento uh, eh, mi avas tu commento in kai uh, eh, uno demando <coughs> la unua estas ke ŝajnas estas pli bone ŝanĝi la nomon de bitmonero al bitmonaro ĉar <laughs> ne plu estas monero monaro dua estas ke dum la pasinta somero pero bitmonero ni havis multe de problemo en Irano ĉar en Irano elektro estas malmultekosta kaj oni minas Bitmoneron, in Iran or said and eh, you have is eh, warman eh, somero carilla la covanto de electrones that eh, eh, tion granda caido ni have problem on carboni probis multain contra regula in mineo eh, in caetier blue problem kai mia demanda as a chu nun eh, estas pidinda uh, uh, solvo por uh, Sendi monon per tiu uh, eh, eh, resume kion you recommend that mi me uh, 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 in al uh, eh, example ali alando tu mi me okay. pop ask you per tiu eh, eh, uh, uh, bit monero eh, de ali uh, for my uh, bit mono volas comenté pri la minado de Bitcoin kai mi diras ke ho oh, dio ne plu eh, uh, esta stauga ideo fari tion char kiom la tempo passas esta splica i pli mal facili facile trovi novain in da bitcoin kai por trovi por mini eh, vi bezonas multa in computilo in kai kai tio el spesas multa da electro podio oh, ne plu valoras la penon nur granda entreprenoi cum cento da computilo e capabla sfaritino la unuopa uh, usanto ne ne, ne plu capabla stion char ciam la homo e malcovros no bitcoin anta olvi pli rapide olvi en la comenzo yes pri via demando unu e uh, mi, mi, volas paroli a, a pri turcuio in turcuio estis uh, lasta tempe mi pensa sen la pasinta monato eh iu granda mal stabilezzo in la lando eh oni comencis aceti cheti bitcoin a cheti bitcoin set oni povas oni ne povas uh, aceti a bitcoin recte in en, en iu interchangeo kiel binance binance estas en usono Em uh, en Brasilo mi capablas fari tion char Binance malgrau gi la facto che gi estas en usono gi havas Brasilan conton do mi recte faras uh, giron en realoi ca in problemo do mi estas in la, in en internazia mercato tio estas la sola afero por Brasilanoi por fugi el tiui grandai eh, uh, sumo char exemple se oni volas chiri monon de francio al germanio la mia sio ne estas granda granda cotizo au et ne estas cotizo inter europa eu nai kai et inter Europo kai kai u sono se por brasilano e por giri al europa au de Europo al brasilo estas grande gai cotizo non tempe pro binance pro la facto che binance Uh, laboras anche in Brasilo e de Brasilo mi povas va c'è direte. do per Irano a ah, mine concludes mi penso uh, in pri turco. Eh in turco io casi sti o grande eh in la lando kai uh, grande inflazio della monero della landa monero. E la homo i commences a cete bitcoin. Flore homo. Do en turcuio, e la pacinta monato, la valoro de bitcoin idis altidis dis 100.000 dollari uno bitcoin do in in irano o nu evidevas controlli chu estas iu interchangeio qui eblas aceti bitcoin kai se se vi successas fari tion vi sendos uh, via uh, nazian valuton al tiu interchangeo ki supposeble estos n de irano minestias tiu tiu eblas kai ti ami consiglas uh, al vi uh, transformi uh, de via moneron al al alia stabila uh, virtuala monero ne al bitcoin char Uh, se vi se vi transformas de al bitcoin vi riscas que o valor o de bitcoin abrupto abrupto variou caívi perdos mono do estas uh, mi mi parólis anta e priteter priteter estas la la estas estábila monero virtuala monero que estas la ple usate no mundo sed minefidas e de la senato de osono la senatano iam am volas in eh esplori eh, qui o casa stie char gi esta ze niu in sulo en caribio kai ili ili diras che ili havas uh, grandegan sumon da dollaro e niu banco sed kiam vi controllas la tuta economia de tiu insulo, de tiu eta landeto ne eblas tiu da mono este sentiu in sulo sed estas aliaj uh, mi, mi, mi nomos uh, la nomon de la de la monero estas u so do so estas alia stabila uh, monero kiu vere estas travidebla vele vere vi povas kontroli ĉu ili havas fakte la banco, la la nombron uh, la la nombron da dollaro e qui li diras che li havas do esta fidinda. u so do so se vi successos eh, uh, usi tion tion monero esto uh, pli pli sicura esto parece que tutte sicura mi ne compreni stenion pri bitcoin kai minis serchas comprenix sed mi demandas de qui est tu un grandag grand grand vento que si de mono que uno persona po povas gai? ver mi pensas que se calcai persona po povas gai, multe de senkri sencri, por como que estas a senso de monero monero. Euh, tiu kiun vi diris por mi ne estas ne estas klarigoj eh, kaj ven venanta post la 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 klarigo de granda laboro de Anna tion eh, mi, mi pensas que tion estas por mi tute konsternita mi mi esta, no mi estas konsternita T Cha mi pensas que si sem Queli persoi povas gagni multe da monons. Ki oni prenas tiun monon? mi ne komprenas la aferon, Ka mi pensas que eble tiu estas uh, uh, pro, pro tiu aferon mi ne trocias tamen,

estos sistema aqui o estas en pulau da ilando e non tempe exemplo CT em brasil ou estes en osono netion sova aqui el CT eh mirosalvia eh mi raccordo zarvi exemplo en osono disla que vindec iaroe oni productas aferoin oni creas oni laboras oni comentas oni oni productis kai estas la ora e poco del sono kiam uh, ili veri laboras, kai ium post iom ili, ili transiris al iu um, ne plu productado da feroi da varoi, da servoi, plus, set nur al investado in bankoi. Do, la resumo estas, eh, homoi qui productas nenion, qui faras nenion utilan, sed ili creis eh uh, quas al ludon porque quel kai balenoi grandai ho grandai investantoi gainomon kai eh uh, se i u gainas monon estas alia qui u perdas monon quia ti u gainas monon ili gainas de multa homon multai homai perdas mon dos e kai kai tiu estas la sama afero a uh, bitcoin esas la bitmono estas la sama afero ke eh, ilo merkato de akcio estas la sama la sama sistemo estas eh, malbona sistemo kiu produktas nenion kiu donas profiton al banko kai al miliardulo kai igas la popolon pli cae pli mal ricciai cae mal feliciai. Sed, kiel interetto? Interetto anco, se vi pensas pri interetto. Interetto estas tre mal bona fero, tre mal bona. Unue, ci vi conas la historion de interetto? Interetto estis creita de militistoi, char estas timo che Russio sendos attakon allo sono al centro de operazioi kai la lando esto sen defendo do ili creis reton da computilon qui estas qui ne havas centro do se rusio sendos uh, misilon al al new yorko ne estas problema char la li ai parto de la reto e ancora funzios kai povos defendi kai attaki de nove rusio do la develo de interetto estas por ataki landoi, por fari militon. En intereto, estas homoi, qui usas din por trompi homoi, exemple, mi ricevas, presca utiu semai no messaggio de homo kiu lojas en iu fora lando, kai kiu volas diri monon al mi, kai volas trompi min iel ain. Kai mi ecce ricevas messaggio en de trompistoi, en bona esperanto.

interesso essas malbona, bonas estas ferro. Sed ali feira sed essas bonega ferro que permessas a instrui instruir Esperanto pela reta do então, me farás compara com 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 o inter interesso que Bitcoin cai mercado de ações de estas ilo que o que o dependas de uso Bitcoin podes este três malbona se vi pensas assim. ti já de igas se... uh, homo in kelkai kelkai homo pli richai kai alia pli mal richai set ali flanke di povas se helpi nian movado di rimono de europa al africo de europa al de sono al azio al kelkai lando de azio ki e bezonata mono char nun tempe la banco e qui fara stiu in giro in postulas eh, uh, ege altan cotizon tu mi tu mi ne mi ne venis ti te por paroli pri la mirindezo de bitcoin sed pri ki el gestas ki el gestas kai depende de la uso gi povas esti bona au mal bona coran dan la interesa prelego la blockchain o sta sufice revoluzia el tecnologia bit punto kai interesa sed kiel emilio aludis la bitcoin a minado postulas grandan energiquantan kai mm -hmm. chi semaine aperis en uh, la scienza revuo nature um, studo ki u enfasas ke en chinio minado de bitcoin povus ruinigi chi u in klopodoin ki u in fara salando la por farigi carbon neutrala dis mm -hmm. 2016 kai tiel mal sukcesigas Uh, Masu Tessi Gassias, yes. Chinion contribui uh, savi la vila dunan climat statum, chuvere bitcoino uh, cae bitmonoi estas el la climata de fia punto el tenebla, cae chuoni successos tecnice draste reducti la el sadon de forzai efficain uh, gasoi, productatai de la mirado. Dankon. Yes, dankon pro la demando, interesa demanda. demanda. Dob. Uh, mi parola specifica pri la monero Bitcoin. E eh, chi mi diris antau e non tempe ne plu valoras la pena un mini Bitcoin charge esta stro costa di di postula stro da energia o tiu ne esta sostenibile non tempe. Sed malgrau tiu esta homo e kiu esta stria vara kai eliminos Bitcoin iel ein. La bona fero estas ke estas limigo ni havas la limon de kainiesa tre proxima de tiu limo non tempe estas uh, dek ok milionoi da bitcoin jan malkovritai en la mondo jan minitai en la mondo kai la limo estas du dek uno do tre baldau ili atingos oni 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 minestias pri la prognozo ai sed mi credas ke en uno au du tri aroi Uh, tingos lá lafino. Estas é problema que Bitcoin estas la sola virtual a Monero, Kai la homo eblevolos crei nova Monero em por monon por trompi homo ion ein kai espereble devos aperi nova Monero se tiu iam ne existas, kiu respectas uh, la medion, la natur medion, kai kiu uh, povas uh, ne minaci la, la feron kiel ocasas hodio. Cia, en la comenzo de Bitcoin, mi, vi povus mini Bitcoin per via persona computiva. Cia, tiu estes facile. Cia, post la tempo passas tio igi explica i pli, pli malfacila kai postulas pli da investo pli da elettro kai tel plu ehm um, minestias mi, mi la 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 precisa nombro set exista spresco mil virtuala i monero malsama i monero ne nur bitcoin estas la unua cai estas nur uno la play fama cai destas plurali aí cai tio eh, cai nova monero ou venas com nova propono. Ah, ni estas pli segura ni estas pli travidebla estas pli supposeble iam estas eu ou balda ou aperos eu que o estas ni estas pli amiqueza al la natur. medio. bom para o lante prebit estas la resume para o lante prebit estas la play granda la play fama eh, la situatio hodio pri la natur medio estes malbona, bona, sed tio ne longe dauros, char baldau atingos la, la limon de dudek uno milionoi da bitcoin. Unui mi volas diri, eh, uh, ciu Emilio Sid, cae vi conas la laboron de CAIA, la australiano CAIA, eh, uh, pri ni miriado. Miriado estas nova Uh, uh, malforta io malforta uh, cifromono che diris emilio la cifromono estas tre vasta ver uh, kai bitcoin istis launo ka estas uh, multa ia lien eh uh, ethereum kai telplu kai telplu uh, la mia historia pre bitcoin kai cifromonero comentes em 2000 dec yes me hmm? comentes yes 2000 dec Mi commences ler mi pritiu temo en 2000 de mi minates mi uses mi computilon por mi mini bit bit uh, ci pro um, yes kai poste la tempo passes mi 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 uh, problema mi alt sed mi revenis al la temo kai certis laboron por por uh, gaini uh, bit bit uh, ci pro uh, yes Uh, mi volas demandi ĉu uh, vi konas la laboro de Kaja kaj en la mi lasis skribite en la uh, skribite tie ĉi Voices pri Common Voices mi gajnas monon pri tiu uh, la retejo Common Voices en Esperanto uh, a ah, jes kaj pri, pri la la temo, uh, Bitcoin precize Bitcoin uh, oni diras ke la bankoj prenis Ti um monero cai la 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 taxo taxo e tu la custo de cotizo, yes, gdanko la cotizo e por por interchange pligrandidis multe charla banco e bolas da mágica e um sistema que um faras tiel la roma e elektasalia em monero tu vi comprendas la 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 secureto sopridi estas e eu mete char Ni ravas documento por registro transaccio interchange ni faras per fide fide mo que tiu estas oni metas bitcoin em minha conta caimi donas la monon dólar o euro realo cadeu semi volas nenhum garantias que tiu povo o casa tiu estas nestas grava problema tiu estas solveva solvebla. poste tu kai yes ah a, uh, a, relati al al energia, uh, mi anco, in mia areo mi studa stio na areo char mia profesio sta pli mal pli ligata al tiu uh, ni pova zuzi uh, uh, sun panelo i ni pova produkti energi energio in ali forme uh, sun panelo a, a a aero kai tel plu kai tel plu la forma por produkti energi Energia é inversa. Ninebezonas use la ordinara energia. La ordinara. Uh, Ninebezonas use la ordinara em remédio em por produto de energia. Tubone? Uh, ah, yes. Cai, fine. Mirvolas demanda além de siliconas, lá projecto miriado. Nia nia reteio em telegramo miriado. Cai que uh, ele. Ni povas gain miriado. Tio estas é grava. La, la esperanto, uh, me credas que o arevo desarmenho, crom como na língua, este uh, como na monero. E es, religio, monero, cai tempo, cai tempo, por mim, interchange laboron, facilig la laboron, cai negocie, cai produtimon, não te bol? E es, uh, uh, dancon pro tio, cai convi lavorto, uh, Emílio, bom vole. Bom, bueno, me respondo as três rapidas. un noi mine conosti un sistion uh, de miriado de Australia mi serchos pri di pri gi eh uh, due mi volas ancora re reveni al tema pri eh uh, pri la mal bonajo e kai bonajo de de bitcoin eh uh, gi gi igas la homo e pli sendependai de le registaro e kai banco e to ti tre bona afero pri natur medio mi pensas ke ancora ne veni solvo mi, mi dubas chu sun panelo ai successos uh, non tempe al vento panelo ai successos um, eh, provisi tiom alta uh, quanto da energio eh, ca la facto, la bona facto, mi ripetas, estas che ballo finijos la Bitcoin, ne plus estos Bitcoin. Do, pardono se mi respondis tru rapide, la tempo Uh, ne permessas pli longe yeah. paroli. Alen volas diri lastan oh. demandon. Bon vole Alen. Ne, ne estas demando, mi nu volas eh, uh, memorigi che comence de la tu deca uh, estis eh, uh, virtuala monero, kiu nomo estis la stelo. Stelo. Oh, helpi esperantisto de unu lando al alia lando uh, sen pasi tra la banko do la stato mm. Uh -huh. existis e esta es la sama koncepto fakte estis pionira ideo stelo In Nederland, e, en nederlando chune esta es grupo en nederlando ki kreis gin la mia memoro yes kai gi funksis io metes et poste malaperis Ave cola militis. Cai okay, dankas al viciui pro la cesto.